eks nii suuri saapaid ongi raske kanda, aga see on siiski elu võimalus. Tuleb minna! Kulbet, alati sündmuste lähedal. Tere päevast, tervis siit Sillamäelt. Kohe-kohe on algamas saali jalgpalli meistriliiga. 10. voor. Vastamisi on siis Sillamäe Alexela ja Viimsi. Meistriliiga uustulnuk, õigemini siis taastulnuk. Kunagine Eesti meister Alexela, keda me rohkem teame Sillamäe Kalevi nime all ja nende vastane kolmekordne Eesti meister ja kolme viimase aasta Eesti meister Viimsi SMS raha. Dobri tennis Sillamäe. Через несколько секунд начинается встреча 10-го тура чемпионата Эстонии, где встречаются Sillamäe Alexela и Viimsi SMS Raha. Sillamäe чемпион 2009 года, чемпион Эстонии и Viimsi SMS Raha, трехкратный чемпион Эстонии трех последних лет. Ждем интересного игры. Ootame siis huvitavat mängu ja kirjutage oma kommentaare siis YouTube'is, kas te vaatate. Так что пишите свои комментарии, но сейчас все готово для этого, чтобы игра началась. Nii et kõik on valmis selleks, et mäng saaks alata. Alexela, SMS raha. Nii. Kohtunikud vaatavad üle. Mikrofon antakse. Koondistel ka meest. Nii, jaga mäng on alanud 0-0. Sillamäe Alexela Viimsi SMS raha. Sillamäe Alexela siis valge, must valge. Ja nende vastane. Viimsi nagu ikka. Oranž, must, oranž. Sillamäe palliga. Sillamäe altkoosseis number 16. Aleksander Kalinin uus väravaht Sillamäel. Esimest mängusel hooajal. Number 8 Jelisei Zakharov, number 9 praegu palliga oli Vasili Kulik, number 20 Juri Kidanov ja number 88 Igor Dmitriev ja kohe peale on võimalus. Ai, Jelisei Zakharov. Meeskonna edukame. Ai. Mark Poskin sai nüüd palliga pihta ja
kuid vaadatakse üle, et tundub, et distantsilt, et kõik on hästi, on vaja nuusatada, nuusutada. Et kohtunikule, et nuusatati kõik legaalselt, nii et paistab, et Poskinil kagi korras või siiski, jah. Vaja ära käia, kuna käis abi väljas ja tuleb Dmitri Kamenko kohe väravasse, nii et sraasu Zamiena nii vile peale pärast. Nii et kohe sellise 27 sekundit mängitud vastas Semsi Krundi ja nüüd Jeliseia proovib üle ja kohe vahetus tuleb tagasi, ma arvan, ja nii ta on Mark Poskin. Varavasse tagasi Mark Poskin Viimsil, number 8 Artur Makarov, number 9 Ervin Stüff, number 20 Aleksei Titenok ja number 23 Edvin Stüff. Oi, milline eksimus Edvinilt. Et jah, see puhkelaager ei ole talle hästi vist mõjunud, aga vaatame. Kohe värav alla. Ja nüüd peale. Ei. Jeliseia Zakharov. Nii sa ei löö oma hooaja 12. Maksim Mitrofanov kirjutab, et tundub, et pealtvaatajad on natuke vähe, arvestades vastane valitsev meister, aga Sillamäel on siin nii ilus ilm, et isegi linnas oli väga vähe inimesi näha, et kui siia sai sõidetud, et just ma ei tea, nauditakse, et oi, ja võimalus oli, milline võimalus. Aga ei saanud Vassiljev palju väravasse ja nüüd kaitses Artur Makarov töötab ilusti. Aga ajaks need pealtvaatajad on ka nii, et tulevad, ma loodan. Siin on ka juba need vaikselt need Eesti harjumused, Eesti jalgpalli harjumused, et tullakse siis, kui vile käib. Mitte paarkümmend minutit enne. Et Maksim, jah, tegi ilusti eelmise mängu, kus siis vastamisi olid Rummu Dünamo ja Tallinna Kosmos. Mäng lõpes 5-2. Nii et esimene revanss on juba saadud siin 10. voorus. Ei. Да, сегодня уже первая игра закончился со счетом 5-2. Таллинский Космос обыграл Руму Динамо. И первый реванш 10-го тура уже в 10-м туре уже сделано. Просто мельтес ялкас teine ring ja nüüd peale. Ja laga tõrje. Nägi ilusti värava seda Ervin Stüffi lööki. Need võistkonnad ka juba oma vahel korra kohtusid siis esimeses ringis ja siis Viimsi võitis 7-3, aga see mäng oli palju tasavägisem kui see lõptulemus nüüd peale. Ja ei saa mööda Juri Kidanovist ja nüüd on võimalus kontraks tulla ja nüüd peale. Ja Boskini tõrje. Kidanov ei saanud, eelmises mängus sai kaks väravat. Ukrainast olnud ja kolme legionäri, kes tulid siin uue aastaga koos Sillamäele, kaks neist tahavad täna mängida, kolmas mitte, oi, mis Jeliseiga on vahepeal juhtunud, kõik löögid lähevad nii kuhu juhtub, et pall on meest siia maani olnud parem. Mängitud minuut 48, et üks sai punase kaardi neist eelmine mäng, aga see selleks, et tau Sillamäe 3 igrakais Ukraina prišolis, siis novem kadu, nii rusikaga tõrje. Но два из них сегодня играют, потому что один получил красную карточку вчера, не вчера, в прошлом туре. Nii, nüüd on natukene rahustab seal. Vassiljev seda paneb oma paela kõvemini kinni ja vaatab, et kohtunikule näkku võib mängida edasi, võib ikka. Mängitud minuut 54 ja sõid siia ja veel. Aga sai Dmitriev ilusti kaitses oldud ja ilusti sööt ette ja Boskin lööb siia. Läks hästi. Ja aplaus siis. Boskin natukene sai ja kas paljantakse tagasi? Anna tagasi. Nii, ei see ei olnud sisse visakutud aut, vaid hoopis antis sööt. Nii et jah, pisites või kommentaarja. Zjate tur. В первом круге эти команды между собой играли, и тогда за счетом 4-3 Виимси дома обыграл Силам Алексела, но там был Никола Негарт. Я olemas esimene kollane siis. Sai selle number 20 Juri Kidanov. Mängu tänavased kohtunikud on Lauri Salei ja Andres Jahima ning kolmas kohtunik Andrei
Vorobjov ning inspektor, korraldusjuht ja kohtunik vaatleja. Oi, kuidas siia! Ja ei saa, ei saa. Dmitrijev seda palju väravasse sööta, aga näitas, et hea väravasse lükata, aga näitas, et hea sööt oli. Ja kohtunik vaatleja Ain Alev siin. Meie kõrval istub kohe. Oi, kuidas, aga ei. Nurgalöök. Nurgalöök näitab kohtunik ja see näidatakse, et 5 meetrit peab võtma. Ja nüüd ohust. Täna oleme ühest ohtu olemas! Puska! Ervin Stüff ja näitab, et jalas on. Täna me esimeses mängus nägime juba ühte head sellist lööki ja täna on ilusate löökide päev. Ervin Stüff mängitud 2,5 minutit. Aga nüüd on tabloo nüüd segaseks läinud meil vahepeal. Nii, tablool on nüüd ja 30 minutit. Tundub, et siin oli midagi. Nii, on ka vile selle peale. Näidatakse, et tablool ei tööta. Kui ma täpselt nägin, siis vist oli 2,28 mängitud. Ehk vist oli 17,32 tablool. Ja kui see värav löödi, nii et... Nii, tundub, et tablooga on nii, et ta näitab aia teibaid, näitab sinna tabloole, aga kohtunikel endal, nii, smotrem taas tabloo, nii noska siis. Nii, palatki, no, me smotrem, siit šas kakka nii spravet, ja nüüd näitab kolmas kohtunik, et ta oma kella järgi vaatab, aga ne, ja et veel pudilnikud saalis ei ole, et siis saaks 17.32 mängida, kui värav löödi, et õnneks oli jah, see tabloo läks rikki sel momentil, ehk ta tavaliselt siin sillamel lähebki, kui neile värav lüüakse. Nii, et, nii 15.05, see on mis see kell, mis praegu on nii-öelda reaalne kellaaeg. Jah, siin on niimoodi minut on taga sillamel kõik need ajad. Eks olukord on nii nagu on, aga nii, tundub, et pannakse tagasi aeg. Murelikult vaatab siin Andrei Vorobjov. 17.32, jah, nii ta ütlebki, kõik on õige. Kogda kolsa piili, nii vaatab ka tässä näuga seal tabloo juures Andrei Golovin. Aga mida rohkem on tarku inimesi, seda tavaliselt pikem see tulemus on. Nii nagu ka Joola kuju lükati ära, siis tuli välja, et liiga palju inimesi oli seal tarku ühel ruutmeetril, kui seal intervjuud andi aktuaalses kaameras. Et, aga lõpuks saadi hakkama ja kuju sai teisaldatud. Aga oleme Viljandist tagasi siia. Sillamäele 55 minutit. Aleksela, nüüd ei leita, nüüd leiti need õiged tähed ka üles, sest jah, see Aleksela mängis hooaja alguses Kalevi nime all siin tablool, siis mängis kaks mängu Sillamäe nime all ja siis leiti, et ikkagi kõik X tähed ja kõik asjad ka üles. Ja nii, Sillamäe SMS, Aleksela SMS, raha. Nii, raha on ka üles leitud. Nii, ja vaatame, mis nüüd otsustatakse, kas saadakse panna, peaks saama tegelikult selle tabloo peal panna ka täpne aeg. Aga selleks peab olema, nii, vaatame, mis otsustatakse, 20. Nii siis oleks mõtekas teoreetiliselt lasta seda aega 28 sekundit edasi, kui täpselt ei saa. Või tegelikult on võimalik oodata ka 2 minutit, 2,5 minutit lasta õigeks ajaks. Aga vaatame, mida tabloo peal ära otsustatakse, sest praegu selle ajaga, mida arutatakse, oleks juba aeg õige olnud. 2,5 minutit oodata, aga ei. Või on? Vaatame, mida leitakse siis siin. Oh jah, aga pole hullu. Nii. 20.00 on siis see aeg, millest hakatakse uuesti minema. Taksto, no, siin on siis selline kõrge matemaatika, on vaja 2,28 oli mängitud selleks momentiks. Ehk siis me hakkame liitma sellest kelle ajast, mis on 2.28. Kuigi, noh, ütleme ausalt. Oleks mõlemad võistkonnad võtnud ühe sellise tehnilise timeouti ja siis oleks aeg nullis olnud enam vähem. Aga noh, lähme edasi. Eks me oleme siin alati kõrvalt on targem seda asja vaadata kui reaal elus. Taksu taev! Ja, aga kus ta on viimase, ai, milline libistumine seal keskel ja tõmbas ka jala ära, nii et ja nüüd on Baskin.
nüüd sai Elisei Zahharov sinna täpselt, aga mis seal nüüd nii libe oli seal keset väljakut, sinna ei kukkunud ju ka keegi ja tegi ka Ervin Stjufoma jalale liiga. Ah, see on küll kehvasti. Loodetavasti ei ole kondentsi, sest tegelikult ega siin sula ei ole. Praegu on väljas olnud külm ja ei ole olnud ka Sillamäel siin enne olnud seda probleemi, et seal keset ringi siin mõnedes saalis on need probleemid, et kindlas kohas. Oppa! Ja et ka lage oli peal, muidu oleks üle lae lennanud. Nii et jah, oh, selline olukord siis siin. Sillamäel. Nii ja... Nüüd see pall läks üle otsajoone. 19.26 tabloo järgi mängitud, aga arvutage ise oma kodudest. Teil on lihtsam seda arvutust teha, et võtate alati 2.28 maha sellest, mida ma ütlen. Tabloo viidite on nas efiire, taks to znaite, takda vreme on ja etat, kore na tabloo, a etat, kore u sudjei. Nii et jah, et kohtunikel on täpne aeg spektoritelt, nii et siin saab natuke... Oi, kuhu see Kitanovi sööt nüüd oli? See oli sinna viivikonna peale, et oleks pidanud andma vaivara peale, aga andis viivikonna peale selle söödu. Kas kohaliku geograafia teavad, need teavad. Nii, appa! Midagi pärast seda sunnitud pausi on siin lahti olnud. Oigu ja sööt siia! Jaa! Poskin oigu Eesti tõi selle palli kohe. Andreevil, oi, mida teeb? Nikita. Noh, suures jalgpallis on lihtsam anda neid sööte, et seal on pikem maa, mida mööda see pall läheb ja siis jõuab võibolla kaaslane. Saali jalgpallis on vaja täpsemaid neid sööte jagada, et jooksmisruum. Oi ja nüüd! Jõlera! Elisei Zahharov hooaja. 12. Nii, 18.55, see tähendab seda, et mängitud on praegu 1.05 pluss 3.33 on siis mängitud. Da, Sõgrand 3.33. Zahharov saab jõul kol. Ja kohe tõrje ja veel viimalus ja nüüd ajab mängi ette. Puu, nii. Ta kahe krasis. Adin. Oi, ilusti seal. Kõik määrustab ära ja nüüd mängitakse jalgpalli, mängi edasi, vilet ei ole. Järelikult tuleb mängida ja see oli liigne sööt praegu, oleks pidanud ise lööma. Ja ka näitas Andrei Golovin, et no pere ei graali jätu situaatsi siit saas viimsi. Ta kaja harosa vasmožnas põlle, sa pidi vaadin, no ei graati šom noga. Nii et jah. Oi, kui napilt! Mäč on nas kruglõi. Sprašvati siis Aleksandr Dmitrov, to sa mäč. Tako interesne mäč ta sivõnne. Ja vust! Ja veel! Ja veel! Mida väravaid täna on löödud? Juba teine Ervinilt. Selline pomm. Nii, ja nüüd taas matemaatika, et 2.06, ehk siis 4.34. Da. Ja nüüd kontra. Ja sööt. Jui, ja tahetakse siin. Ilu teha. Nüüd on päev ära natuke paigast ära. Kas kohtunikud nägid? Vahetust vaadatakse vahepeal. Tehas seal liikus vähemalt oma 5 sentimeetrit ära. Aga tundub, ja nähti seda olukorda. Ja tuleb panna kõik oma kodus korda. Selleks, et saada pall mängu panna. Nii, sõõt, ja nüüd jalgade vahelt ei saanud. Nikita Solovjov seda palli.
No, siin Aleksandr Dmitrev kirjutab kommentaariumis, et miks me ei mängita Nike'iga, et kui peaks meistriliigas mängima Nike'iga, et miks mängitakse Selectiga, aga noh. Ju siis on Nike'id osas siin Sillamäel. Muud loogikat ei ole. Nii. Seal on muidugi see variant ka, et NPM Silmet tegi samade pallidega trenni, aga kuna nad on korona selles isolatsioonis, siis nende pallidega ka ei saa mängida. Mis siin Sillamäel on, et versioone võib palju olla. Aga milline see tõene on? Selle ma jään praegu vastuse võlgu, aga tõenäoliselt ikkagi see, et nagu noogutas ka inspektor, et ei olnud neid palja lihtsalt võtta siin nii palju kui vaja on. Sillamäel neid jalgpallimeeskondi on rohkem kui jalgpalli siin Sillamäel. Tõksuda. Aleksandr Dmitrov pisut, nada ei nampa duumet. Duumet nii nada ei graid, nada čempionaati. Nii oi kui jää sõitsi, jai! Ja ees vai kaitse jala vahele. Taksuda, jestli kto poznie suda prišol, tak da. Этот время, которое на табло, это не очень правильно. Там надо еще 2.28 добавить туда. Потому что здесь маленький электрикаткестус oli. Sest nii nagu siin lauast öeldi ka, et siin Eesti Energia inimesed, kes tööl peaks olema, istuvad millegi pärast tribüüni peal. Aga ju nad siis ise teavad paremini. Ma loodan, et see ei olnud ülemus, kes neil lauas istub. Ja siis nagu see vana nali on, et naisele ütled, et lähed armukese juurde, armukesele, et lähed naise juurde, aga ise lähed jalgpalli vaatama. Nii. Jaa. Aleksander, selline lühike sööt. Saab tagasi ja tal on hea jalg olemas, aga ei löö praegu. Saavad palli endale ja veel! Ja nägite, aga see jalg ei olnud praegu väga täpne. Kuigi ta selle ajal juba viis väravat on löönud. Ja siin esindajaid on palju, kes siin kommentaariumis kirjutavad, et Maksim Mitrofanov kirjutab, et näen Sillamäed juhendab tribüünil keegi Sillamäe vormis. Vähemalt pükste peal on number 3, kas on keegi disqualifitseeritud mängija või keegi teine, kellel võib olla ka juhendamiskeeld. Jään praegu vastuse võlgu, aga ma võin vaadata ilusti, kes eelmises mängus number 3 on, sest ma ütlen ausalt, et ma kõiki veel nägu pidi ei tea siin Sillamäel. Aga jah, mis viimases mängus, kes mängis kolme all? Kui Sillamäe oma vaheliselt mängud olid, siis ei olnud kolme, vähemalt viimane mäng ei olnud järelikult. Vähemalt kui midagi muud ei ole, siis Särk on aga ähem praegu vastuse võlgu. Kuigi nägu on tuttav, aga nime ja nägu praegu kokku ei vii. Aga ma arvan, et see selgitatakse välja siin vähemalt hooaja lõpuks, nii et jah, eks need ülekanded ongi nüüd selle juurde toonud, et kõik peavad jälgima, mis täpselt on, et kui vanasti need ülekanded ei olnud, siis võis saalis natuke rahulikumalt hinge tõmmata, aga nüüd jah, koos ülekannetega on tulnud ka see, et kontroll on suurem. Jui! Öeldakse, et nurga lööp peab olema. Kidanovil oli õigus. Et jah, ma arvan, et ui, napilt! Nii, Artjor Mašinistov on kaas kirjutanud siin järjekordne inimene, kes teab kõik Eesti jalgpallist, et kui on inspektor oli eelmikord mängul öelnud neile, et kui mõlemad meeskonnad on nõus mängima teise palliga, siis võib mängida. Et jah, et kui on aik, on ametlik pall, oi nii! See siin on ja lõõk! Vasakuga, aga ei, ei hiljaks natukene, kui pall jääb. Öeldaks hea, Artur, et nad on nimnoska umnii ei graid. Et jah, siin kommentaariumis on päris huvitav. Maksim Mitrofanov kirjutab, Kidahnov ilmselt ongi. Võib olla küll, jah, et võib vaadata seda Sillamäe Kalevi Facebooki kontot, kes näeb, et siis seal viimane kord olid need kõik ukrainlased ilusti kirjas või õigemini ka pilt oli juures, et mul praegu endal Facebooki lahti ei ole, sest liiga palju aknaid korraga lahti teha, siis ega siin nii palju interneti ka Sillamäel ei ole, et kõikidele akendele jagub. Aga võib olla küll, et midagi sellist nägu oli, et kui ta tõesti tema on, siis ega ta ei tohiks seal olla. Aga noh, võibolla Ukrainas on teised reeglid, eks siis vaja natukene harjuda siin Eesti jalgpalliga.
nii et jah, et Sillamäe Kalevi Facebookist võite vaadata, kui on sama nägu, siis uusis on tema. Kes eelmine mäng siis ainuke nendest legionäridest, kes väravat ei löönud, aga sai midagi muud, ehk sai punase kaardi. Aga seda mitte otsa, vaid kahe kollase eest, et see on natukene leebev variant. Nii, oi. Ervin, jah, natuke täpsemalt oleks mind anda ja vabandab ise ka. Nii oma veeskonna ees, kui ka Nikita Andreev ees. Andreev tuleb. Ja palli kaotas nüüd, kes natuke aktiivsemalt oleks võinud Timosku sellele pallile peale. Minu õigu ja sööt nüüd siit tuleb läbi ja seal ei ole kedagi. See Karonnei. Viimsikatoorenud annavad kogu aeg sealt äärelt keskele söötu, et Treiglin on seal keegi nende mängijatest, aga nüüd ei olnud. Oi! Ja taas. Timosku natukene magas. Aga noh, eks noortel meestel on aega ka veel aktiivsemaks minna. Kui tablool on aeg 12.28, siis on täpselt 10 minutit esimese poole lõpuni. Sellist matemaatikat teile veel siia laupäeva, nii, oi kui ilusti näete, naiste jalgpall areneb ka meil nii Ida-Virumaal kui ka Eestis ja ilusti püüavad kinni ja teevad ka kena naeratuse, see on kõik hea, jalgpallile juurde käib. Ja rõõm on näha, et Poskin on täiesti selge pilguga vähemalt, mis siia paistab. Et see mängu algusest tal oli jah, väike selline, oi kui ilusti nüüd, ai natuke kaugele ja igaks juhuks Timoska lööb selle palli üle külje joone. Võibolla on ka ai, see läheb mööda no, vaatame nii, jah, teil oli õigus, et vaatasin ka ilusti jalgpall.ee peal on pildid olemas, et jah, see on ai, oligi See on jah, Andrei Gidanov, kes on siin tribüüni peal, kes on siis 99. aasta 1-2 kaksikust, kes siin juhendab. Nii et jah, oi kui hästi nüüd, jah, jah, aga väga õnnetult, jah, nüüd on Timos ka mees õigel kohal. Oli ära muidu tühi, sest ära vaht oli ära läinud, aga taas palli kaotus, et öeldakse ka Sillamäe pealt, et oike palli ja nüüd löök ja nüüd on 3-1. Igor Vassiljev. Ehk siis mängitud oli 8.53. Oi kui ilusti! Sööte ja värav! Nikita Solovjov hooaja neljas. Kohe tagasi. 2-3. Kakskümmend sekundit siis läks ainult mööda eelmisest väravast. 9.13. Kui matemaatika alt ei vea. Et jah, selline mõnus väravate rohke ja kiirelt mõlemad meeskonnad vastavad teine teisele nende pallidega. Et jah, et kes siis juhendit lugend ei ole, siis tegelikult kui punase kaardi saad, siis sa ei tohi mängu eel vist oli juba see tund aega, kui ma päris peast otsa mäletan, et sa ei tohi võistkonnaga kontaktis olla ja see rääkimata siis sellest, et sa mängu ajal võid olla, nii et jah, et
siin esiliigas oli juhus, kus punase kaardiga mängijad isegi suutsid vahepeal minna, kas eelmises mängus oli punase kaardi saanud väljakule kaklust lahetama, siin oli tuliseid mänge Jõhvis, ma mäletan. Et peab olema tähelepanelik ja kui lugeda mitte osata, siis vähemalt kellegi lasta ette lugeda endale juhendit. Et kuidas ja mis on, eks meeskonna esindajad peaksid ka teadma, kuidas ja mis on. Nii, aga nüüd on veel 15 sekundit selle momentini, kui täpselt 10 minutit jääb mängida. Taks 15 sekundit, peru Remense 11 sekundit, selle momentini 10 sekundit. 10 sekundit ja siis on esimest poolega mängida täpselt 10 minutit, taks ta sellist. Ja ei, nüüd on paskil. Nii. Ja nüüd on hea võimalus. Time out Sillamäele. Ja nüüd vaatame, kas selle peale läheb Kidanu isegi juhendama meeskonda. Nii et selline olukord siin. Kui me vaatame, kuidas Sillamäe, kes praegu on time out'i võtnud, on mänginud enne, siis esimene voor kaotati 3-7 Viimsile, seejärel 4-7 Narva Unitedile kaotati, 6-7 Tartu Ravensile, 3-5 Rummu Dynamole, 3-6 Kohilale, siis mängiti Viiki 5-5 Jõgeva Pulssiga, see oli see mäng, kus mõlemad meeskonnad polnud enne veel punkte saanud, seejärel alistati kaotati 20 kosmusele, kuid 5-1 võideti Rõuga Saunamaad ja viimati mängiti väga põnev kohtumine NPM Silmet Sillamäega. Loogiliselt, et siin samas Sillamäel, aga Sillamäe Aleksel oli võõrsil meeskond ja siis võideti 9-7. Seal esimene poolaeg võideti 5-0, siis olid seisud 6-7-7 ja lõpus siis Aleksel ikka 9-7 võitis. Taks tada, time out. Nii, vaatame nüüd, mida mõeldakse välja siit. Aleksei Juri Kidanov, nii, vaadatakse 5 meetrit on ilusti ära, ja ka Jelisei Zakharov. Kes nüüd lööb? Stenka on ilusti ette pantud, kaitsitakse kõiki strateegilise kohti, mida vaja on. Meeter pannakse ka vahet, et ei tohi olla. Ennast vaatame. Nii. Ja võrab! Juri Kidanov! Kahe mänguga kolm väravat. Ja see on täpselt mängitud 10-0-1. Tähendab õigemini mängida 10-0-1 9-59. 3-3. Да, счет 3-3. Хорошо забили. Nüüd ei ole siin kedagi. Ja anti sööd sinna nii-öelda pime sööd, aga hästi Sillamäe. Ja veel, aga nüüd ei lähe see pall sinna, kuhu taetakse. Nii et 3-3. Viik on tablool. Ükski Taanov karjub tribüünil, teine lööb värava. Nii et selline kaksikute kokkuleppe on, ei. Ai! Aga kõik me arvustab ära, et siit kohe kolmanda kohtunike silma all see oli. Oi, kui hästi! Löö! Oi, kui napilt! Elisei! Täna juba ühe värava löönud, aga ei. Mida mängu siin? 3-3. Siit tuleb meelda veel jõki ja see läheb mööda teine katse. Jaha, saab kohe Kalinin siin hooaja alguseks. Tugeva mängu.
ahah , Maksim Mitrofanov luges vahepeal juhendit , et nii , ei see mäng ei lähe läbi ja pall ei lähe läbi ja nüüd on võimalus tulla , lööki ja kaitsesse , ei olnud kõige parem lahendus vist . et jah , et Maksim Mitrofanovit nagu mängijana keeldu poleks , aga samas ma ütlen praegu peast , nii palju kui ma seda juhendit mäletan , et minu arust ei tohi suhelda isegi oma meeskonnaga tund aega enne ja mängu ajal , nii et noh , selles osas , mis sinna suhtlemise alla läheb , aga kui sa lähed ka time-out'i ajal oma meeskonna pingi taha seletama , et mida teha on vaja , siis eks me saame hooaja jooksul targemaks , mis sellistes olukordades tehakse ja mis tuleb , nii et sellist mängu välist on täna päris palju siin olnud , et jah , et mis on tegelikult nii-öelda mänguga otseselt küll seotud , aga mis ei ole platsil . tabloo on läinud siin 30-sse ja muudki huvitavat , aga jah , pealtvaatajaid tuleb ka vaikselt juurde . 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29,
siin kui hooaeg läheb aina rohkem ja rohkem edasi, aina rohkem ja rohkem. Oi, ei see sealt ei lähe läbi. Tead, kui mul meelest ära ei lähe, siis vaatan ka poolajal vahepeal seda juhendit, mis sa täpselt ütles nende, sest seal on kaks eraldi punkti. Üks on treenerite kohta ja teine on mängijate kohta. Et mis need mängijad võivad teha ja kuidas käituda. Aga noh, ütleme ausalt, praegu mängu on. Nii, Ervin. Jaa, öeldakse siit ülevalt, et keskel ära lase. Nii nagu siin hooaja eelselles mängus oli öeldud, et nad Ukraina legionärid on vaadanud kõik peaaegu mängud läbi siin Eesti meistrivõistlustel enne kui siia tulid. Et jah, pika saali jalgpalli taustaga kõik need kolm mängijat oli. Ja nii, ja surve see peale. Ja on raskust ees, viimsi, jaa. Ja on midagi muud teha Boskinil, kui pall pikalt ette panna. Nii, ja nüüd nurgalöök. Ei lähe. Ja nüüd on kontravõimalus, aga ei Vassiljeville suudetakse. Ai. Ja viga. Ja ei ole üldse rahul. Siin sellega Golovin, et jooksis lihtsalt, aga noh, lihtsalt jooksmisel on ka, jooksmisel ja jooksmisel on vahet, nii et peaks pärast korduses on näha, mis ta oli, aga vile on käinud ja tuleb edasi mängida. 9.41 tabloo peal, see tähendab seda, et 7.13 mängida. Tähes siin laupäevasse sellist matemaatikat meil. Nii öeldi, et paljaks ära, aga ei. Järelikult ei läinud ja nüüd on. Kidanovo. Jaa, seal oma vahel nüüd juba. Solovjov ja Kidanov nii. Ei ole üldse rahul Nikita Andreev, et palleks üle tema nägi, aga rahustatakse maha, öeldakse, et kui nägid ja vilet ei olnud, järelikult ei olnud. Nii, aga nüüd oli time out, jah, aeg käib, nii et vaatame üle, kuidas on mänginud seni kaotus, et ta viimsisel hooajal. Superkarikasse võideti 5-2 Tartu Ravensit, seejärel 7-3 Sillam Alekselat, et kuna viimsi on kõik mängud võitnud, siis ei hakka ütlema, kas nad võitsid või kaotasid. Siis võitsid 9-2 Tartu Ravensit, 15-2 Kohilat, 4-1 Tallinna Kosmost, 10-2 NPM Silmet FC Sillamäed, 5-1 võideti Narva Unitedit, karikavõistlustel vahepeal võideti Wolvesi 10-5, siis veel meisterliigas 8-3 alistati Rummu Dynamo, 14-1 võideti Jõgeva Wolvesi ja viimati oli päris tasavägine mäng tegelikult Rõugega, see ka võideti 7-3, aga seal oli ka mängu rohkem kui
tulemus näitab, et jah, 7-3 siis tuleta meelde oli ka esimene mäng neil Sillam Alekselaga, siin on juba ka praegu 3-3. Ja just Maksim. Ja nüüd lõikeb, nüüd on püüdimine, tubli. Maksim leidis ka selle punkti, mida ma siis citeerisin, see 51-11, et diskvalifitseeritud mängija ei tohi mängupaigas üks tund enne mängu algust, kuni mängu lõpuni mitte mingil viisil kontakteeruda võistkonnaga, on see punkt, mis siis Maksim üles leidis. Et jah, et seda punkti on rikkunud. Silla me juba. Ja Maksim kui viitsiti, siis ma ei tea, kas seal on need karistused ka, mis ette nähtud, aga mulle sisetunne ütleb, et teist poolaega täna me juhendusel. Ma arvan, et nii palju õnneks edas. Oi. Andreev. Ma ei tea, kelle ta seda pöialt näitas, aga igates mitte ise endale. Aga ma arvan, jah, see oli söödu. Mõte ja nüüd! Ei! Edwin oli jah, kui lähedal palli kaotusel, aga nüüd ja näete, et hästi, taas Vrutšajut Kalinina, Novorota, Kidanov Juuri oli siis seal, kes jah, mitu korda on juba, see vähemalt teine kord, kus värav jääb tühjaks, nii et peab olema väljaku mängija, kes selle palli ära võtab, aga eks oo aeg ongi, raske algama, oi. Treeb nüüd, aga kaitses ka eksib! Ja sõtu ei saanud. Lappis seal Edwin Stüff selle ja võetakse selle peale ka Andreja puhkama, et jah, et siin mitu eksimust järjest. Nii. Ala 6 minuut. Ja nüüd seal oma vahel segatakse, aga õnnelikult ja 2-2. Vai küllusti. Aga surub ära Elisei. Kogu aeg surus nii-öelda endast vasakule Edwinit ja lõpuks pidigi parema puudumisel. Nii. Ja siin vahepeal on vaja ka kaamera väliselt öelda, et siin unustatakse ikka ära, et ülekanne käib, et isegi siis, kui võistkonna ise esindajad ollakse. Opa, ja nüüd on hea võimalus. Lepitakse ära ka ilusti oma vahel, nii et pole midagi. Ei, no ongi. Eks ju tegelikult ju kirikus käiaks ka sellepärast, et patte andeks saada, aga kui sa pattu ei tee, siis sa ei saa ju põhjust minna. Et nii. Ikka tuleb vabandada Ervin. 2 väravat on löönud, 2 väga ilusat väravat. Seda küll mängu situatsioonist ja nüüd teeb Kalinin ennast suureks ja lüpab. Ja oi! Latis käib see pall ära siit. Vau. Veel! Ja nüüd Poskin tõrjub selle palli ja nüüd oli ise ta jässel väravas Kulikil oli super võimalus. Oi kui ja söötsi ette ja ei saanud korralikult. Jossiljev seda palli kätte, aga oli jah siit väga mõnus sööt läbi põiki. Nii jah, suruvad sillamäelased. Tunnetavad, et võivad täiesti mängida Viimsiga. Ja mida näitab ka see mäng siin, et kui Viimsi tavaliselt on ikka esimesel poolel proovinud, kui seda, et tullakse kui viiek esi teise väljaku poolele, siis viimased mängud, kui on mängitud, siis täna mitte. Ja nüüd ise mees ja nüüd on taas. Ja võtab palli ära. Tubli Kalinin. Nüüd sa üksi. Kulik. 3 mängijat on tema ümber, et kas see Vassili tõesti nii ohtlik on, juusis on. Oi, kui asjad! Ja või lattis! Oi, jah, Vassili! Saab ei võtna ta takia. Aga väga ilusti tõstis. Au selle peale, aga natuke kõrgelt. Ja nüüd on positsioonid üles võtnud.
Viimsi. Jah. Haros, haros, öeldakse Arturile, et võis lüüa. Ja täna on ju näinud, oleme näinud, et need kaugelt löögid on olnud rasked Kalininile. Nii. Ja nüüd täpselt kohe-kohe jääb 4 minutit mängida. 2.28 maha võtta. Da, 4 minutit tagant saab Pervova taima. 4 minutit esimese poole ja lõpuni. 4 minutit ja 1 sekund oleme siis täpselt, kui võtta sellest 6.29 maha. 2.28 ja 3.3. Vigadega juhib küll SMS raha 3.2, aga vigu on suht vähe. Söötu! Ei. Nüüd oma vahel ilusti said hakkama Fiilin ja Boskin. Aga jääb pall Viimsile. No nii, dobel kaks on meil siit. Tuleb ikka vahepeal meelde ka, et nii, palli kaotas väga süütult kohalt seal Makarovilt, eks ta? Siin lapsi veel tribüünile. Nii, ja see on Boskini pall. Viimsi. Makarov. Makarov nüüd positsioonide vahetused, aga surve peale ja Ervin on raskustes seal. Ei ole jätku ja ei ole midagi paremat teha ja näitab ka, et minge ette ära, et saab söötu kellegile. Tea, et me ei ole mõtet tulla siia oma väljaku poole ja tuua sellega ka kaitsjaid peale. Et see vana, see jalgpallitarkus ja korvpallitarkus on, et kui mängija tuleb oma väljaku poolele, siis ta toob kaasa sellega ju ka kaitse. Oi, tahet ilu teha, aga opa, kas siit tuleb? Jaa! Oli õnn Artur Makarovil. Palli kaotus oli lähedal, aga tuli 4-3, 4-3. Ja 16.55, kui oli mängitud, siis seis 3-4. Номер 8 забил. Артур Макаров лей. Мängitud 16.55. 6-3-4. Ja kohe Sillam on tavaliselt vastanud. Vaatame nüüd. Ei, tõmmatakse tagasi. Ja nüüd on ülekaal. Ei, sõet on täpsemalt vaja. Ja nüüd on omakorda pool ülekaal. Ei, nüüd on kaitses tagasi ka Sillamäe ja veel. Ja nüüd saab Kalinin selle palli kätte. Aga peab lööma ja proovida. Ja nagu on ja taaskord Sillamäe palli kattus. Ja nüüd külje võrku. Aga nüüd Andreev tegi vist selle mängu oma parima liigutuse vähemalt enda poolt. Et lõi kohe ja lõi küllaltki täpselt. Nüüd hea sõet siia. Ja nüüd võimalus. Mingist ta taha tagant. Ja oi, mida tossu! Igor Dmitriev lööb endale vastu pead ka. See löök, mida ta vastu pead tegi, oli parem kui see, mida ta lõi väravale. Olgem ausad. Taks tada. Igor Dmitriev siis. Otsen ta koju tarni, otsen. Oi, mida teeb nüüd? Ervin Stöf kaugelt lööb ilusti peale ligidalt. Mitte nii hästi. Aga jah, nagu siin kunagi kui jalgpallis sai teada, et kui kõik pallid, mida peale lööd, läheks sisse, siis seda mängu ei oleks üldse huvitav mängida. 2 minutit, 5 sekundit vähem kui 2 minutit on mängida seda esimest poolaega. Seis on 4-3, SMS raha juhtimas. Nii aga jah. Oi, ja meil on siin külalisi tulnud resisseeri lauale. Meil on järelkasva vaja, tere. Nii ma ole teads. Nii et jah, oppa, nüüd on kaitsesse. Solovjovi. Oi, jah, mõeldakse. Nii.
Vinstöö. Ei, see pall ei läinud sinna, kuhu oli mõeldud ja Siljev kaotas selle palli. Nagu tulevad, tulevad kõrgelt. Peale seda pressin kujat, Viimsi ei otsinud asjana. Oi, oi, oi. Poskin laiutab ka käsi, et kuidas ma vist Siljev pean sulle selle palli veel andma, et sa saaksid ilusti selle palli kätte. Ai, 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 ai. Andreev eksib nüüd. Vahepeal tegi kui ilusaid liigutusi, aga nüüd taas eksib. Eksivad mõlemad. Oi, kui hästi. Kidanov. Ja nüüd on täpselt minut. Täpselt minut selle mängu lõpuni. Minutata, vabandust, esimese poole lõpunist on minutata Kantsa, Pero, Taimanti, Peruse ja Mintse. 58 peal on siis 30 sekundit. Ja veel kaugelt, aga nüüd 2-9 oma vahel ja Vassili ei pall leta. Ei, selline satuke sai sinna. Kuhu ei tohiks saada. Aga no midagi teha ei ole. Elu on karm. Aha, Elisaveta Markelova, viimsiv periood, Voluce, oi ja nüüd alatõrje. Aga veel, kats tuleb. Läheb ette ohvriks. Nii nüüd on. Vilesed on 23 sekundit on esimese poole lõpuni. Nüüd on 20 sekundit täpselt. Teist. 12 sekundit. 10 sekundit. Ai, palli kaotus. 9 sekundit. 9 sekundit on esimese poole lõpuni, kuigi tabloo näitab 2.37. Siis see päris õige tabloo ei ole. Sest 2.28 tuleb sealt maha arvutada. 9 sekundit. 9 sekundakant saab pervavad taima. Vaatame. See siia. Oi, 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 Igor. Nii 5 sekundit. Ja pihal on vaja lüüa. Ja mööda kõik. Sellega on esimene poole lõppenud. Pervõi Tamsa Konsulso sai shootam. 4-3, Peredi, Viimsi SMS raha. Time out. Pererõõv, võt on selle asja nimi. Vaheaeg, 15 minutit. Sündmuste lähedal.
Ja teine poolaeg, 3-4 on Viimsi juhtimas pärast esimest poolaega. Ja teine poolaeg siis selles huvitavas ja väga tulises kohtumises siin Sillamäel. Ma teen lühi kokkuvõtte sellest, mida siin vaheajal sai arutatud, et kuna mõlemas võistkonnas on punase kaardiga küll erinevates tingimustes saanud punase kaardiga tribüünil, siis leiti omavahel kokkuleppele, et hea küll see esimene poolaeg oli nii nagu on, et Sorokin ühelt poolt ja teiselt poolt oli siis üks nendest vendadest. Oh ja Andrei Kidanov. Et oleks Andrei Sorokin siis. Viimsi poolt. Oi kosti! Aga tuleme nüüd siia mängu tagasi ja keskendume sellele, mis toimub platsil. Ja ainuke viimane soovitus on see, et kui meeskonnad te saate hooaja eel kokku, siis leppige täpselt mängureeglid kokku, et hooaja keskele ei hakka tekitama probleeme tühjadest kohtadest ja saab mängida saali jalgpalli ja lihtsalt inimesi riidu siin oma vahel. Sest me tegelikult ju armastame kõik seda sporti ja seda saali jalgpalli ja see on kõige tähtsam. Nii. Viimsi siis praegu väljakul Igor Vassiljev number 15, number 23 Edins Tüv, number 8 Artur Makarov ja number 9 Ervin Tüv, väravas siis Mark Poskin ja Sillamäe, kes on praegu ründes, number 88 Igor Dmitriev, number 20 Juri Kidanov. Oi, küll osti mängitakse. Number 8 Elisei Zaharov ja number 9 Vassili Kulik. Oi, kulusti! Ei jäänud palju puudu Eliseile, et oleks pannud pea vahele. Sillamäe Kaleksele esindaja Nikolai Toshev. Ja Viimsil on siis võistkonna esindajad Andrei Arhipov, Pavel Putskov ja Andrei Kolovin. Oi kosti! Kas tuleb? Ei, jalgadega tõrjub Kalinin. 4-3 jätkuvalt siis. Nii, nüüd rahustatakse. 5 meetrit ja väga tuline. Jah, et ma jäin mõtlema nagu selle peale, et eelmise loojal enam-vähem samal momentil. Oppa, kaugelt taas kord. Ervin proovib, aga nüüd läks mööda, et enam-vähem samal ajal, ehk siis jaanuri keskel oli Tartu Ravens ka tabelis lõpus, päris lõpu otsas. Ja siis lõpuks ta tõusis ju hõbedale. Nii et oleks seal aga võibolla väike paraleel, et me vaatame hooaja lõpus, kuidas see läheb, aga ja see, et jah, tut pererõved omal nasjad etta vastu. Прошлом сезоне Тартовский Рейвенс тоже в середине января был на последнем месте на чемпионате Эстонии, но в конце был в финале и завоевали серебро, играли в том самом Вимсе в финале. Да, целина. Манус, не. Pall läheb ära, Sillamäe saab edasi minna. Ja sööd siia. Ja pall jääb Sillamäele. 18-18 mängida. Sööd keskele. Joi, kui ilusti poroovib! Jaa, saab veel käed vahele ka Igor Dmitriev. Rapotab ise ka pead, kui hea löök välja tuli. Nii. Ta kaugele. Palli kaotas ja nüüd. Kontra. Saadakse tagasi ja lööki. Jaa, Makarov teab, et nägi esimesel poolel, et kaugelt tuleb lüüa peale.
18.09. selline pool surve. Ai, ai, on päris libe, ma ei tea, mis Ervinil on täna jalas seal, et ei ole väga kindlalt mängu näidanud. Jah, öeldakse, et vaadake, vaadake taga, selja taha, juhendab Edvin. Ei lähe see sööt läbi ja nüüd. Tagasi tuleb töötada. Kiire sööduga. Ja saab jala vahele Elisei seal. Ja vahetus. Aleksander Kulik ja Artur Timoska väljakule. 17.45 mängida. Ja siin vahepeal on vaikseks läinud kommentaariumis. Siit ja kommentaari. Ja õust! Ei saanud löögile, aga pall jääb väljakule. Mängitakse läbi väravahi, võib mängida. Aga miks Poskin kohe? Edvin jah, küsis, et aga nüüd ei ole enam nii-öelda seda ühte käiku taha. Ja vaja survestada ja saadakse pall vahel. Ja lüüa! Ja taheti see päkka sööt anda, aga tallaga. Oli juuril super võimalus siin. See 4-4 teha. Ja tuletan meelde, et playoffis pääsevad 8 meeskonda. Ehk Aleksel on praegu esimesena joone all. Aga mängida on veel palju. Ja taas kord. Jah! Aike rikkuseid ka oli seal, aga ei nägi Poskin ilusti. Natukene lonka Piigor Dmitriev, aga tundub, et see on selline lihtsalt väike. Kaugelt lööki. Jaa, nüüd saab aina rohkem ja rohkem Kalinin mängu sisse. Et jah, esimesel pool ajal kaks kauglööki ta sisse lasi. Aga Andreev. Ei. Veel kord. Oi, ootamatult. Kuid Ervini löök see kord mööda. Ervin Stjuf. 2-1 on löönud Makui, oi. Ühe on löönud Makarov ja ühe ka Igor Vassiljev. Kolm pool minutit kohe mängitud. Ja pallikaotus Karovilt, aga ei ole esimest kohe jätku kiirelt. Sillamäel. Et jah, et läbi väravahi nüüd. Kas jätku on? On. Ai, ole sööte nüüd. Ei näinud, kohe oleks saanud sööta. Ja väravahi pall. Kiirelt mängitakse lahti ja nüüd. Solovjov. Eks siis selles olukorras. Makarov. Et pall läks ära, aga ei. Pall peab minema terve kogu ulatuses ära. Oi, kui hea sööd siia. Karov ei saa kohe. Ei, nüüd ei ole seal. Oi, mida seal omavahel meisterdasid. Kulik ja Kalinin, aga oli hästi neil õnne, et ei saanud. Andreev seda palli endale. Nii. Sillä on muidugi näidanud, et ega tal selle füüsisega. Oppa, mõlemad kukkuvad. Ja nüüd rahustatakse. Esimene viga. Tahaks tõde. Julia Rjabic piirse, et Alekselov periood. Julia Rjabic kirjutab YouTube'is, et Aleksela edasi. Ja mõnusalt palju on tulnud pealtvaatajaid siia Sillamäele. Isegi Jõgeva vist kadestab seda pealtvaatajate hulka, et siin on küll niimoodi tribüün on hästi suur, et kaud nad laiali, aga siin pea 100 pealtvaatajat. Nii ja nüüd tulega mängib Viimsi. Oi! Mark Poskin tuli, nägi ja lõi 5-3. Jaa,
Hooaja esimene temal. Ja nüüd on siin vist. Jaa, Mitrev. Kollane nüüd selles mängus on nüüd selgitatakse ära, et võtke rahulikumalt natuke. Ja tead, et siis Kidanov ja Mitrev mõlemad on siis kollase saanud. Siili Kulik on see, kes on Sillamäel kahe kaardiga. Oud soonis. Vaatame nüüd. Hui, mida pommi! Aga see läks ikka nii piisavalt mööda, et ka Kaliini nägi seda, et jääd. Huvitav, mis tundega Nikolas põhiväravat siiani vaatab seda mängu. Opa! Nii. Nautakse ja läbitakse ära oma vahel. Ja. Ka Edwin on see, kes järgmise mängu muidu peaks vahel jätma, kui ta siin kollase saab. Minu andmed pidi. Aleksandr Dmitrijevs спрашивает, Рене провел исследование бюджетов клубных. Да, но первых данных еще не буду сказать, потому что не все 10 клубов свои бюджеты мне не перевели. Это Асин Александр Дмитриев. Ja nüüd! Ой, я jalatõrje! Mõnus võimalus Vasilil oli. Tal Vasilil oli esimesel pool ajal ka. Mitu võimalust, aga Boskin näitab, et ta on mees omal kohal. Да, Александр Стародуб пишет, Марчелло в порядке, Квост важно вплотил. И дан. Нид он вайкесе, кахесе, вэравате эду саанут, ой-ой-ой-ой, нюд! Свет он вая, мида те тете нюд? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Виимси! Коров Андреев, нее! Mida nad tegid, et kumbki tahtnud, ma ei tea, võibolla võiskonna sisene mingi söödu punktide arvestus on. Sest alati need igasugused avahalised kokkulepped ja asjad. Jalgpall on lihtne, pall on, värav on tühi, löö ära. Ärge hakkake üle võimlema. Nii. Söödu! Ei lähe. Aga viha sööduna tuli see kirja. Läks läbi Makarovise pall. Veel. Ilusti praegu. On oma kood ja Boskin peab sekkuma. Nõudis seal Timoska midagi, aga... Juu, nüüd on tagasi ja... Ja proovib Viimsi. Nad on saanud selle maitse suhu, et kaugelt tuleb lüüa. Et ei ole Kaliinin olnud väga kindel seal nende kauglöökide peal, tõrjumise peal. 13 minutit minna. 10. voor. Teine ring on alanud kokku, siis 18 vooru mängivad need meeskonnad. Ja täna üks. Ai, lüüa! Ei ole ka nurga lööki, nii et Ervin ei saa oma kolmandat. Täna on see teine mäng juba Rummu Dinamo, täna on 2-5 kaotanud Tallinna Kosmosele. Millal üle jäänud 10. vooru kohtumised on, seda ei tea. Edasi nad on lükatud. Ühte tean, aga kaks on jah praegu õhus. Ja taliturniiril, kui nii-öelda ka sees jalgpallis, aga suuremalt, siis Nõmme Kalju ja Tallinna Legion, seal on seis 2-2 ja mängida 3 minutit veel. Taks tossi võin jäi Balšoi futbol, Nõmme Kalju, Tallinna Legion, tam šod 2-2.
Nii. Kaksteist minuutit minna siin Sillamäel. Jah, et loodame, et selle 11. vooru saab ilusti ära minna. Tead, 10. voorus siin palju jamasid oli. Oi, kui ilusti! Kolm ja peale, aga ei kaitse on. Ja nüüd on oma korda kontravõimalus. Ja kas tuleb ätt? Ei, taas Viimsi suudab üle mängida. Oi, Viimsi, kaktaak. Nüüd sillame. Jelisei ei jõua. Kus? Ja mis see Viimsil nüüd on seal kõrvade vahel, et nii palju sööta peab jagama. Üks teist ja pool minutit, kohe. Mängu lõpuni 5-3 on Viimsi juhtimas, aga mängupildi järgi ei saa nad ennast rahulikuna mitte üldse tunda, sest ei... Sillamäe on näidanud, et ja see siia kohe peale, võt, nüüd oli õige ja hea kombinatsioon, aga ei saanud korralikult Andreev sellele pallile pihta. Ja tuleb Timoska siit. Tagasi. Ära vaatus Kidanusel. Juuri siis. Mitrev. Tagasi. Meelitavad Viimsid, see, mis Viimsid tihti teeb vastastega, et, aga nüüd on palli kaotus ja kiiruse pealt, aga ei, suudab nii palju Timoska segada, et ei saanud rahulikult Vassiljev selle palliga minna. Ja sööte, nüüd on vaja lüüa, kulik, ja parema ära peale, paneb oma paremale, aga selle peale jõudis juba Vassiljev pallile ette. Ja Kalinin. 10,5 minutit veel seda kohtumist siin Sillamäel. Ja ei jaksa väga kaua, kui Kulik olla väljakul. Aga need vähesed minutid on sellised kvaliteet minutit. Või vale sööd täiesti. Aga nüüd Timoska palju kohtu ja viga. Andreev ja teisel pool ajal ka siis ütleme ära, kes meil siin kohtunikud on. Lauri Salei, Andrei Sahima, Andrei Vorobjov ja Ain Alev. Näidatakse, et löödi vastu jalga. Ai, natuke nagu Pepo Kondile liiga, aga pole midagi. Elu ei peagi väga lihtne olema. Andreev siis annab patsu Kulikile. Vaatame nüüd. Igor Dmitrev. Eelmine mäng kolm väravat. Praegu ei ole veel löönud ja nüüd. Ei. Makarov ei ette talle. Aga pall jääb Sillamäele. Nii. Ja juba longib, Sillamäed jah, et... Oi, kui ilusti! Ja mööda! Makarov näitas tehnikat siin. Esimese kiirega... Tegi endale tee vabaks ja lõi ka veel peale. Ja nüüd 10 minutit, Romna 10 minuta, Ishota Kantsa, Igre. Oppa! See oli mäng tulega, nii et... See pall läbi läinud siis... Oliks täiesti vabalt olnud Edmits Tüff, aga ei loe need oleksid. Nüüd proovib Kalinin. Oi. Ja saatis sellele söödule järele selle sõna, mis tema söötu täpselt ise loomustas. 3-2 nüüd. Ja nüüd on üle ka! Ja õiges Kalinin nüüd. Edwin Stüffilt võttis selle palli eest ära ja nüüd on võimalus. 3 ja pall on olemas! Igor Dmitrev! Teist mängu järjest lööb värava. Mängitud 11, 34 ja seis on 4-5.
Hooaja neljas siis, eelmisest ta lõi kolm. Oi, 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 käsi! Jah, see käsi. No näete, nii kava kui ei ole. Kitanovic mängib meeskond paremini. Löövad värad, aga see selleks. On siis see teine Kitanov. Oi, oi, mida nüüd? Timaska, Timaska. Võtab ennast ka mõtlema. Aga jah, et oli rikosõit vahel 9 pikka minutit veel minna. Siin kui vist enne seda kohtumist, pärast eelmist kohtumist Viimsel, keegi vist arutas kokku, et 27 põhiturniiri mängu on võitnud järjest Viimsi. Et jah, et playoffis nad eelmine aasta poolfinaalis kaotasid ühe kohtumise ja seda ka lisaajal. Aga jah, põhiturniiridel on nad siin järjest võitnud ja eks hakkab endale ka niimoodi ajudes, et kaua sa võidad, aga noh, vaatame, kaua vastu peetakse. 8.55 minna. Edwin. Tule ära sealt, jah, jah. Tahetakse seda, et Sillamäe tuleb neile peale ja siis vabaneksid, aga oi kui hästi kaitses! Natuke paljaks kaugelt, aga nüüd on ülekaal! Lööki on ja olemas! Edwin Stüff! 4-6. Täpselt minut läks mööda. Ja 10 siis talle. Siis jätve kolm siis on ja. No taas on natuke turvalisem SMS rahal, aga neil on ka 4 vigadaks. Kui SMS raha ei tšetiri. Fala, oi kui hästi nüüd ja löö! Ja jala tõrje! Solovjovil oli ime ja võimalus. Vahepeal ka siin. Mitteri siin vahepeal on siin kommenteerinud, et nii pole Vrodi Fola, hunnit kiite. See tšas saab juudane ja teine borstu. No, suudib oli bliža. Selle kohta on ainult alati öelda see, jah, see vabandus. Nii. Nii, vale out. Artur, jah, täna ei ole mänginud kõige sellist selgemat jalgpalli, kui kurvalt niimoodi viisakalt öelda. Hästi palju eksinud ja eks ta ka selle uue koosseisuga peab harjuma. Nii. Ja seal. Ja neli sekundit on, jah, et ei tasu tähelepanu vaadata selle, mis väljakul on, vaid tuleb lugeda sekundeid. Ja räägib Ervin, jah, et ta vaatas teist asja, teist situatsiooni, aga tuleb vaadata seda, et sa suudad välja kule panna palli 4 sekundiga. Mitte seda, mis üle on. Selle jaoks on kohtunikud olemas. Oi kui hästi. Timasko mängis hästi ja nüüd keskele. Löögi peale, oi, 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 ise endale söödu praegu saab kirja. Jah. Kiita, jah. Timasko ka nad oma vahel ei saanud aru nii. Oi, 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 oi. Oli lähedal palli kaotusele ja palli võitmisele siis Nikita Andreev. 7-18, see on asjam naastat siis, oi kraid. Dev Silamäe, 10. tur. Shot 6-4. Kedagi ei tule, kus abi on? Ja nüüd. Solovjov. Ja lööki on vaja, jah, nõutakse siit. Jaa! Kellele? Jaa, või jääb palju Viimsile. 7-0-4 minna. 7-0-4 minna. Kui järgmist mängu vaadata, siis 11. voorus Aleksela mängib võõrsil Narva Unitediga. See on siis täpselt nädal laja pärast. Ja Viimsi mängib päev varem Tartus Ravensiga, et eelmise hooaja finaali kordus siis. Ütleme selle koha peale, et kui Poskinilt see löök oli, siis ütleme see löök, mille ta lõi lähemalt, oli parem. Oi, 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 nüüd on ülekaal.
Siim sinne Svetu. Ei saanud hästi. Nüüd on ka Sillamäe täis riivistuses oma väljaku poolelt. Ei. Makarov ei ole ise rahul ka. Ei saanud korralikult lüüa. Ja... Oleks nüüd kohe 6.38 mängida Šestri Satoši, mis seal takans igru. Ja nüüd ohust! Kiiresti kaitsesse tagasi. Sellise löögi peale tuleb tõesti kiiresti kaitsesse tagasi minna. Nii ja see sööt läheb läbi ja siit Timoska on abiks ka ja keskelt. Jääb pall väljakule Solovjovile. Ei, läheb ära. Ja. Hea sööt. Ära läks pall Makarovist. Vahetus. Kui Vassili tuleb tagasi. Siilil on jahtena olnud häid võimalusi, mõib Siili pole oma veel ära löönud. Ui, ui, ja saab ilusti. Siili tassi võinud osa. Nii, ja kõik on pärastab ära näha pall. Oot. Selle kohta öeldakse lihtsalt, et vile jäi kinni. 6-0-6 mängida. Ja Ervin tuleb ka vahetusse. Nii. Tuleb vend asemele Edvin. 6 minutit täpselt. Ai. Kidanov jassel. Ja sööd siia ette. No, aga ei ole jätku praegu. Ja hästi. Ja. Ja mõte oli Dmitrevilt, aga Kulik ei saanud seda palli. Roše. Dmitrev pool. Tumka nüüd. Kõrgelt. Ei. Ja see pall läheb ära. Nii on selline... Karo. See oi, kuidas taetakse vabaks. Edvin lööb selle palli mööda, aga nii ei tohi jätta kaitses vabaks oma meest, et läheb täiesti vabalt värava peale. Nüüd omakorda ei... Sillamäe nüüd on käsi, aga... Ja... Tõmbas käe alla ette trajektoorile. Et käe liigutus oli, et see oli küll nii. Viies viga SMS rahale. Mängida 5.21, kui... Ega, jah, ega pealt vaata, et ei ole lihtne elu, kui kõigest aru ei saa. Nii. Vaatame nüüd. 4-6 ja nüüd see pall. Läheb õnnelikult. Ma olen tead. Nii. Natuke hoogu läks Mitrev selle paela sidumisega, oleks peagi pikali kukkunud. Aga ma arvan, tuleb tema peale see söötsi ja vaatame. Ei! Ui! Ei, Edvin ilusti ette pallile. Aga jah. Kaks viga vaid Alekselal. Ja see nüüd lüüa! Aga ei, selle esimese nurga võttis ilusti. Mark Poskin kinni ja ei ole üldse rahul, et nurga löök, aga on vaja mängida. Ja rahustatakse mängu. 50 mängida ja kas Viimsi, kui see mäng on ütleme ausalt väga selline piiri peal, oi kui tugev löök tuli siit Kidanovilt, aga oli Poskin valvel 5-0-6 mängida, et jah, et sõid tagasi. Jah, nootaks, et mängime üle, aga ei. Nüüd viga ei tohi teha. 4.49, 6.4. 6.4. Mängid oigu hästi, kas tuleb läbi? Jaihii!
natukene kõrge, eks ju, Rigidanovi sööt ja sinna Artur Timoska peale, aga hästi jõudis pallini. Sellised kiired avanemised, seda on vaja ja vaatab ka Kalinin juba tabloo peale, et palju mängida on. Tunneb Sillame, et seda mängu võib veel võtta, siin on jälle Boskin tulnud üle poole väljaku. Eelmine kord läks hästi, siis ta lõi värava. Küll teised poolt, oi, nüüd on värav tühi. Ei. Ja peale kohe kaugelt ja ka see pall ja Boskin tõrjub veel, jõudis tagasi. Nii et jah, Dmitriev. Ja time out tundub mulle, et tuleb siit. Jah, Tassil selle võtab ja time out. Time out, 4.23 veel minna ja time out Sillamäele. Vaatame siis üle järgmise vooru. Järgmine voor peetakse siis 21. 22. jaanuaril. 21. Ehk siis järgmisel reedel. On üks kohtumine, Tartu Ravens ja Viimsi SMS raha omavahel mängivad. Seda siis Pätnitsov 2030, Tartu Ravens ja Viimsi, Issu Bootu, 4 Krõsisjas planiirovanne. NPM Silmet Sillama mängib siin Rummu Dynamoga kell 17, Tallinna Kosmos Jõgeva Vulsiga kell 18, Kohila ja Rõuga mängivad ka kell 18 ning Narva United ning Sillama Aleksela lõpetavad järgmise 11. vooru kell 19. Narvas on see kohtumine, taksta Poliltsik Narva United, Sillama Aleksela, Sledusche Igra, Eesti Fisio Puidus Pakalendarju, Sledusche Subotu 19.00 Narve. Et see võib olla selline hästi magus majuspala. Ja. Viis viga on täis, tuletatakse meelde ka läbi mikrofoni. Mängida on 4.23 nüüd. Lendavat väravahti kasutab Sillamäe. Nii. Ja Timoska on tulnud siis Varatarlit juga. Ja. Otsitakse nüüd seda. Viimsi teab ka seda, et viga ei tohi teha. Ja. On, peab minema löögile, peab minema. 4 minutit, 4 minutit ta kantsai ja lööki kaugelt ja nüüd! Ai, kui napilt! Vasili takknuga! Vasmoorist jätab migree ja nüüd on! Pall vajatakse vahelt läbi ja jah, ta on vaja taas kohad üles võtta. Ja. Siia riskantselt, aga ei läinud. Makaro sellele peale 3.5 minutit. Ah. Taas otsitakse ja süüt on vaja kiirelt läbi keskelt. Oi, nüüd tagasi. Ja ei, tagant läbi. Ei, tulevad siia vasakule. Sille mõne vaja, 3.5 minutit, Trispala viine minuute. Iisit selle mäe. 4.6, nii praegravad siis. No, unihtelka Dofala, uusa pernika 6. Nii et peab olema aktiivsem, natuke nüüd sisse ja olemas! Aleksander Kulik, selline kolmekäiguline ja lõppes tema 6. väravaga sel hooajal 5-6. Maalat see. Igrali, skali, Izabili. Da, Aleksander ja näeb kohe vahetusse ka, et time out omakorda Viimsile. Israasu Viimsi seal time out. Mida mängu me saame veel siin? Ta oli jah. Varatarlit juuga u Sillamäe iskali. Põl haroše jadin variant. Pulft taroi, et jah, et väravaht tuleb tagasi, kus juures Sillamäele tundub praegu. Jah, kuna pall jääb Viimsile, siis ei ole mõtet riskida. Ta ka jäi graunas triidvenas, siis on noga igrati napomenajus, to Viimsi уже давно уже 2 минуты и 9 секунд 5 фолов. Это значит тогда, если еще один фол, тогда 10-метровый пенальти. Ну, смотрим тут. Играть надо.
mängida on vaja, on põnevust, põnevus selles mängus, mida on tuldud siia, jah, et oleks seal küll tabeli eelviimane, aga on saadud siin kõvasti täiendusi eelmise vooru vahepeal ja nüüd selle vooru vahepeal uus väravaht ja 3-12, 3-12 minna, Triidi Venatsa, Triidi 09, oi, Viimsi, mida on? Ja tuleb uuesti. Anna joppe tagasi. Eks siis need kaabrata. Nii ja nüüd. Karo, ei saa. Ei. Nüüd on väravahi vahetus tagasi vaja. Nüüd on värav tõhi. Ei. 3-0-3 minna siin. Ja nüüd on palli kaotus ja peab üles tõusma. Ja Makaru löörakas otsustab. Ei, suutis. Kulik suruda, nii et jah. Viimsi kell 9 mäng on võidetud sel hooajal, nii on jah, üks mäng edasi lükatud enne. On praegu raskustes, kuigi juhitakse siis. Jaa, ta kaugel proovib taas Ervin Stüff, aga seekord Kalinin teab, et seda on vaja tõrjuda, sest mängida 2.48. Praegu ei tohi Sillam eksida, Ei. Seal ei saanud jah, aru oma vahel Ervin ja Edvin. 2.47 vaasooraks jääm ja näitab Kolovin, et on vaja suruda. Nii, kas näe pall jääb läbi? Ja seal on pikkus ülekaalu. Ja no pall jääb lakke ettevaatlikult. Siin kõik on hästi. 2.40 ja taas värav tühi Sillamäel. Apjääd. Varatar, Letjuga. Ja lendav väravaht on Timoska. Kaks 39, vaatrissa tjeved. Löki! Ja pall on räävas! Igor Dmitriev! 6-6! 6-6! Stoza igrav na sivodnja v Sillamäe. 6-6! Napomenaju, nedelja nazad tože 6-6 bol na tablo. Вот эти игры у нас здесь в Sillamäe. Vitre veel kaks väravat ja tuletab meelde, Igor Dmitriev on selle hooajal kõik mängud lõpetanud hat-trikiga, kuigi ta on ainult teist mängu mänginud, aga see selleks. Ja nüüd on värav tühi omakorda Viimsile, ei taha Viimsi siit kaob viigiga isegi lahkuda. 2-15 minna, 2-12. Ja surub Sillamäe. Värav on Viimsil tühi. Ja kas tuleb palli kaotus ja värav on tühi ja lüüa on vaja. Ja mööda! Juri Kidanov! Oli võimalus tõusta mängu kangelaseks. 2 minutit enne lõppu ja nüüd. Ja ise läheb ette. Saab aru, et Igor Vassiljevi lööki saab niimoodi tõrjuda. Kui sa ise eksid, nii vähe jäi puudu 7-6. Tulete meelde 9-7 eelmise kohtumise võitis Aleksel MPM Silmetit siin. 1-52. 27 järjest on mängu on võitnud Viimsi. Jah, napilt mööda. Proovis Andreev, aga ei, 1-42 mängida on veel palju. Kristo Päkko sihuke kahur ja naeratab selle peale Kristole. Aga ma loodan, et tal tervis on nüüd juba korras. Nii ja nüüd! Ei! Oleks võinud Kulikile mängida, aga oleks siit loe. Kulik ja nüüd! Vaadatakse palle, mida teevad! Ei saa üksteisest aru. Sillamäe mängijad kukub ja viga. Viga. Ei, nii, ei olnud. Tõstab kohtunik käe ja raputab, et viga ei olnud. See on ka variant uust kohtunike repertuaarist. Aga see on õige. Pead ära otsustama. Nii silma natuke, aga ei, silm ei mähe. Et seletatakse ära nii lihtsalt kukku. Muidu ajad mind ka segadusse. Vähsta. Aga mis näed su tähsta? Tak lihkoni juba nii, ja tosini pani maju fallili nii fall. Nii et jah, nii ta on. 1-26 mängida. Kas sa sõit läheb läbi? Ei lähe. Aga nii, teine pall on õnnelikult Sillamäel. Ja palli kaotus nüüd. Keskelt edvin, aga ei, kaotatakse pall. Tuleta meelde, Viimsi ei tohi viga teha, sest neil on vead täis. Alekselal on ainult kaks viga. Sööt, see läheb läbi, Kulik. Täna ühe värav löönud.
Lööte mennä suureks ja kukub ja palli näidatakse, et mängitakse kogu Sillamäe pink on püsti, aga see ei loe. Ja see on Kalinini pall. 50 sekundit. 49 sekundit, kas see sööd? Kulik! Ja nurgalöök, nurgalöök. 44,3 sekundit, Uglavoi. Taak, ja tuleb. Kas tõesti Sillamäe ei ole rahul selle 6-6-ga, vaid minnakse lööma 7-6 väravat. Nii. Taa, Sillamäe, vaatame, kas ei lähe nüüd liiale. Vaatame, 44,3 sekundit või... Oi, mida söötu? Mida niimoodi ja nüüd? On Timoška, jätakse kannaga. Ja lööki ja nüüd. Ai, läinud see pall läbi. Ja surutakse ja kas pall jääb õnnelikult? Jääb Sillamäele. Ei. Jõudis pallini Ervin Stüff. 27 sekundit. 25 sekundit. Ja lööki Vassiljev. Ja Kulik. Ja mida? Ei ole. Väikese maala peal siin. See 14 sekundit kukub. Ja viga! Nii, ja ei ole üldse Viimsi rahul. Ja kaart. Nii, rahustatakse siin olukorda. Andreevi, kollane. Ja siin on möllu, mida palju. Ja nüüd on 10 meetri. 10 meetri. Да, такой футбол у нас здесь в Силаме сегодня. 12,3 секунды так. Не. Veel kollane. Nii ja nüüd, kas tuleb Juri Kidanov. Nii ja veel kollane ka pingile. Viimsi vahetab väravavahti Ilja Ladoškin. 12,3 sekundi. Kollaste kaarte sadu, selle vaatame pärast protokollist järgi, kes mida said. Põlvitab teisel pool Aleksander Kalinin. No, Kalinin, kuna see Aleksander Kalinin on svojih varotak. 12,3 sekundi. 27 igri, aastan õhtorniirov, padriat võõgral, SMS raha. No, čempionate Estoni 3 padriat on... Čempionam stal, 2009 года čempion bol Aleksela pod imenem Sillamäe Kalev. 12,3 sekundi. 10 metrovi penalti, strafnoi, kakkes kuidas tahab, mis toimub, 6-6, 12,3 sekundit, 6 viga, siin SMS rahale vaatame. Juri Kidanov, poteta igra. Вот это игра у нас Силаме здесь. 7-6 Алексела впереди. 4-6, 3-5 они проигрывали по ходу игры. Да, но сейчас 7-6 играть еще. Немножко. 7 секундит. Кус. Сету! Я как пятакса! Ei ole, kõik nõutakse siin penaltit, aga ei. 2,4 sekundit, nüüd tuleb hoida palli. Sõtete! Ei hea kõik! Sillamäe Aleksela on võitnud selle kohtumise tulemusega 7-6 ja võitnud kolmekordset Eesti meistrit. SMS raha 7-6, 7-6, Aleksela Võõgralu SMS raha. Спасибо за футбол, хороший футбол получился у нас сегодня в Силаме. Спасибо всем болельщикам. Спасибо игрокам, спасибо судьям, спасибо болельщикам Ютубе, спасибо болельщикам здесь в зале. Спасибо всем. Aitäh kõigile. See oli mõnus mäng meil siin Sillamäel. Esimese poolaja Sillamäe võitis. Sillamäe kaotas 3-4. Jah, lähen juba isega segadusse, aga pole ollu. Järgmisel laupäeval peaks tulema huvitav derbi Narvas. Narva ei... Sillamäe Aleksela i Proviseevši Pätnitsovo interesna igra v Tartu budjet, Tartu Ravens i Viimsi. Selline mäng meil siin täna Sillamäel. Spasibo všem, aitäh kõigile. Olge terved, budjet zdarove. Aitäh ja jõudu!
Pingil on väike segadus. Eks nii suuri saapaid ongi raske kanda. Aga see on siiski eluvõimalus. Tuleb minna! Kulbet. Alati sündmuste lähedal.